Yẽ me saa woto. Fa ata al ama, yaoog n na n wa yɛ zoangã nengẽ. Faqala, n yeel zoangã yaa: ayu shay'in ahabu ilayk, bõe la fo nong n tɩ yɩɩda, fo rata bõe? Qala, la zoangã yeel yaa: an yarudda allahu ilayya basari, mam sẽn dat yaa Wẽnnaam sẽn na n lebs maam n bõe m nelmã. Gesi tɩ yõ gomdã yaa toore, yõ gomdã yaa toore. Wãoorã nengẽ wã, b sẽn soka wã yeelame tɩ bõe, bõe la yẽ rata? Yaa yĩnga sẽn be neere bɩ ka woto, a ka pʋd Wẽnnaam yʋʋre. Zoobrã soab me nengẽ wã, yaa zoobd la m dat, a ka pʋd Wẽnnaam yʋʋre. La b sẽn sok zoangã yeelame tɩ bõe, yaa Wẽnnaam sẽn na n lebs maam m nelmã. A lebsa tõoga yɛ Wẽnnaam nengẽ. Yãmb sã n yaoog n na n gese, yãmb sã n yaoog n na n gese wãooda ne zuga zoobrã ka be wã ne zondmã sẽn bʋg la bedre, yaa nina wã, yaa nina wã. La ne rẽ fãa yeelame tɩ bõe, an yarudda allahu ilayya basari, yaa Wẽnd sẽn na n lebs maam n bõe m nelmã, fa absiru nnas, tɩ mam me ne neba. Fa masahahu, t'a rɩka nugã n saagã nenga, fa radda allahu ilayhi basarahu, tɩ Wẽnnaam sɩd na n lebsa a nini. Bala lebsa yella Wẽnnaam nenga. Qala, tɩ malaika na n yeela yaa: fa ayul mali ahabu ilayk, la sã n yaa ne arzɛkã pʋgã, bʋg la fo nong n tɩ yɩɩda? Bãngdbã yeelame tɩ bõe, a ka gom yʋgmã wa goam ye, bala yẽ yaa bedre. A ka gom ninsã goam ye, yẽ yaa bedre. A goma piis goam, bala yẽ zemsem tɩ yõ me yaa dalil n wilgdẽ tɩ neda meng yaa bõe, yaa sek n meng bal la a rata sãn ka rẽ yaa dũni yĩgsa. Rẽnd dũni yigsgu yaa Wẽnd sẽn na n kõ fo bõe, sek n meng. Wẽnd sẽn na n kõ fo sek n menga, tɩ fo sek f meng n bas sẽn be nebã bõe, n be nebã nusẽ. Sã n pa rẽ, Wẽnnaam tẽ maana tɩ ned yaa millionnaire, yaoog n yaa bõe, n yaoog yaa dũni yĩgsa. Tɩ Wẽnnaam maan tɩ nina me pa tar n dɩ tɩ yẽ yaoog yaa dũni yĩgsa. Rẽnd dũni yigsgo yaa bõe, yaa fo na n sek f menga. Bala nina meng tarame tɩ fudgdẽ, la a sã n yã ned bũmba pa tõe n zĩnde ra la a gʋsg n paas, ra la maan wãna a gʋsg n paas. Bala yãmb sãn na n ges wa-rũmsã, yaa wa-rũmsã sã n wa rig taab n na n di, yaa kom n tar a sãn di n tɩge ayo. La tõnd nengẽ, tõnd sã wa bao taab n na n di, ne tɩ yaa tõnd sẽn zoe n di n tɩge la tõnd yaoog n na bao taaba. N pa yã tõnd wẽngã sẽn ta zĩig ninga sẽn pa sõa wã pa baood ned meng n na n maan yell wã, yaa sẽn sõaba la sẽn baood nebã n na n maan yell. Wẽnnaam maan ned fãa yel-kɛb gũudu. La a yetɩ bõe: fa ayul mali ahabu ilayka, yaa bʋg n noom fo me n tɩg n yɩɩda sã yẽ ne arzɛk wɛɛngẽ? Qala alganamu, la yetɩ rũm-bõonega. Fa utiya shatan walidan, tɩ b kõ bõe, pesgo. Walidan wa zĩig sãnda yeelame tɩ walidan wã tɩ b kõ la pesgo ne biiga, tɩ sãnda yetɩ b kõ la pesgo sẽn tar pʋga. Yaoog n yetɩ bõe: fa antaja haadani wa wallada haada, yʋgmã yʋgemdã ne naam fãa ayo bãmba me yiisdame hali tɩ tar fɩɩgr bala, tɩ pesga me b sẽn kõ bõe n dag n yaa zoangã, tɩ yẽ me rogdẽ. Fa kana lihada wadi min al ibl, n yeela tɩ yẽ rata bõe, yʋgemdã. Yẽ yʋgmã wã sãn tong woto, yaa wa ko-sor n zoete, mik yaa yʋgmã n tonge. Wa lihada wadi min al baqar, n yeela tɩ yẽ me rata ninsã, yẽ me ninsã sãn tong woto, yaa wa ko-sor n zoete, mik yaa nins la sẽn tong. Wa lihada wadi min al ghanam, n da yaa zoangã me yẽ me rũmsã sã n yi n tonge, yaa wa koom n zoete, mik yaa rũms la sẽn tong. Thumma, yẽ fãa loogr poor mosã zarb n gɛsga mosã. Innahu ata al abrasa, malaika lebg n waa yĩngã soab nengẽ, bala a pipi wã reng n waa yẽ nengẽ, a reng n waa nengẽ yaa fi suratihi wa hayatihi, yẽ rag n yaa bõe, yĩng soaba n da bẽed wãoodo bɩ ka woto, tɩ nebã meng pa baood n zĩig ye. A lebg n waa yẽ neng ne yẽ sẽn dag n be alhaal ninga la a lebg n tall n wa. Ad yetɩ malɛka rɩka ninsaal sʋʋra, ninsaal sẽn bẽed wãoodo n yaa naong soaba n lebg n wa neda nengẽ. Faqala a wa n taa wala a yeelr yaa neda lebga bõe, lebga ra sãnga, lebg arzɛk bõe soaba la a wa n taa yeela tɩ bõe, rajulun miskin, ad mam yaa miskinam, yaa rao sẽn miskin, yaa naong soaba. Qad inqata'at biya alhibalu fi safari, mam leb n yaa ned sẽn togd sore la hakika sɩl fãnta wãagame n basma. Fala balaga li, ad mam dabdẽ wã wɛ, mam pa na n tõog n ta be yaa alyawma pʋd n pa rẽ dɛ rũnnã meng woto wã, mam pa na n tõog n tam sẽn datẽ wã illa billah, ralame tɩ yaa ne Wẽnnaam sababu, thumma Wẽnnaam loogr poore, bika fo n tɩ n yɩ sabab. As'aluka, m kota fo, billazi a'taka al-lawn al-hasan, la yaa naab ning sẽn kõ foora sãnemã yĩng sẽn be neerã, yaa na-kãng la m tikd n kot fo, waljild al-hasan, naab ning sẽn kõ fo yĩng sẽn be neerã, yaa yẽ la m tikd n kotẽ, walmaala, naab ning sẽn kõ fo arzakã, yẽ la m tikd n kote. Yaa wa tẽegda la ne a bõe a zaame ba'iran yʋgemda ye tãa la m data a taballagu bihi n tɩ m tall yʋgem na n ta yaa fi safari m togd sora n dabd zĩig ninga wã. Faqala la yetɩ yɛla yaa wʋsgo, ayo yɛla yaa wʋsgã pa morã yeedɛ yaa tõnd rũnnã ra kãabã gomde ya wat bɩ ka woto yɛla yaa wʋsgo la ka wa yeelame tɩ alhuququ kathira, haka rãmbã yaa wʋsgo, hake rãmb nins b sẽn gɩdgd maam, mam pa tɩ n yãk yʋgem na n kõ fo wã, yaa wʋsgo, haka rãmbã yaa wʋsgo. Tɩ sã n yaoog n tong ya wa ko sor n zoete tɩ fãa yaa yʋgma. Ges neda sẽn tẽega ne yɛl ninsẽ pipi a reng n waa ne yẽ pĩn alhaal la a leb n tẽega ne yẽ pĩn alhaal n le tik naab ning sẽn teem yẽ alhaala n bõs a kosgame yaa bõe la a kosre yʋgem yɛng na n taasa sore la yetɩ alhuquq kathir. Faqala la a yeela yaa kaanni a'rifuk, la ya wa mam yaoog n mi fo, alam takun abrasa, fo ra pa yɩ n ya wãoore, yakziruka annasu, tɩ nebã yĩgsd fo n pa rat n pẽneg fo, faqiran, fo ra pa yɩ n yaa naong soab yaa talga, fa a'taka Allah, tɩ Wẽnnaam kõ fo arzɛg midg mad kãnga. Faqala la yetɩ wa da kẽng be dɛ, fa innama waristu hadha almala kabiran an kabir, yam ya yaab rãmb ligdi, yam yaab rãmb arzɛg tɩ m saamdame dɩ n bas tɩ mam me wa rɩk na n loog n bas ne m kamba. Ya sõm bõe la woto sõm zɩɩlem aya yell wayla. Faqala la malɛka yeelr yaa in kunta kadhiban, fo gomda sãn mikame tɩ f yaga zĩri, fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, bɩ Wẽnna lebs fo wa fo sẽn dag n ya pĩnna to-to. A ning yẽ doa woto n bas n sãam haya ka na n vaala wa ata al aqra, la yaoog n na n lebg n wa zoobrã soab nengẽ fi suratihi, la sẽn na n kẽng yẽ nengẽ wã me bala Wẽnnaam kõ malɛk rãmbã b kõ-b la tõogo tɩ b tõe n dɩk ãdem-biig sʋʋra yẽ yaa yemmo ãdem-biig sʋʋra wã me b tõe n teemã wala b sẽn dat tɩ n dɩk yõ sʋʋra n teem wa yõ sʋʋra n teem wa yõ sʋʋra. Wẽnnaam kõ malɛk rãmbã tõ-kãnga rẽnd pipi wa reng n waame wa wãoora alhaala yiib n soabã ne ning n dag n pa tara zoobdã, a leb n dɩka yẽ me alhaala n kẽng yẽ nengẽ wa hayatihi, la yẽ me bõe sẽn dag n yaa to-to wã. Faqala lahu, yeela yaa misla ma qala lihada, waa sẽn yeel bõe ne ning sẽn dag n bẽeda wãooda la d bõs n sok n ges wa wãoor yaa toor tɩ sẽer yaa toor bɩ yaa bõe yɛnga ya toor-toore a pãngã yɩɩda taaba jamil sẽerã pãng n yɩɩd la wĩndame t'a yaa ma-yɛnga yaa pãngã n yɩ taaba Wẽnna tɩlgdo rẽnd wĩndame tɩ bõe la yẽ me yeela la wa bõe a kell n yeela nin-kãng soab ne ning sẽn dag n pa tara zoobda. A yeela lame haya m waame m yaa miskiina m togda sore sɩl fãnta wa wãag n basem lame yaa bũmb bal la m kota naafa yetã na yɩl n taasem sẽn dabdẽ wã. La mam n na n kos fo wã, yaa naab ninga fo sẽn dag n yaa woto, yaa woto, yaa woto, t'a tedg fo tɩ fo lebg woto wã, yẽ la m tik n kot fo. فرد عليه مثل ما رد هذا. Yẽ me sẽn na n lebsa wa yeelame tɩ الحقوق كثيرة, yɛla yaa wʋsgo, ka maam n ka rat, yɛla yaa wʋsgo. فقال, t'a na n leb n yeel nin-kãng soab me: إن كنت كاذبا, fo sãn yet tɩ fo yɛla yaa wʋsgo, fo ra pa yɩnda yaa zu-kõo ye, fo ra pa yɩ n dag yaa naong soab ye, fo ra pa yɩ n dag yaa talg ye, sãn mikame tɩ fo gomdã yaa zĩrim-beedo, فصيرك الله إلى ما كنت, Wẽnnaam lebs fo wala f n dag n yaa to-to pĩnd. وأتى الأعمى في صورته وهيئته, t'a yaoog n na n kẽng tãab n soabã nengẽ ned ning sẽn dag n yaa zoangã, la a rɩka yĩme sʋʋra wã a sẽn dag yaa ned n dag n pa ne wã, t'a rɩk yĩme sʋʋra wala yĩme alhaalã n kẽngã nengẽ. فقال, a sẽn ta wa la a yeelr yaa: رجل مسكين, ad mam yaa naong soaba, m yaa miskin, وابن سبيل, m leb n yaa ned sẽn togd sore, انقطعت بي الحبال, sabab rãmbã wãag n basa maam, في سفري, m so-takã pʋgẽ, فلا بلاغ لي اليوم إلا بالله ثم بك, ad rũnnã woto n na maan ka ye sãn pa Wẽnde, Wẽn loogr poore fo n tɩ n yɩ sabab. أسألك, mam kota foom yaa, بالذي رد عليك بصرك, naab ning sẽn lebsa fo nina tɩ fo ra pa ne n yaoog n nee wã, شاة, pesgã yɩ tãa la m kota, أتبلغ بها في سفري, na n tall yẽme n tɩ taas mam sẽn dabdẽ wã. فقال, ned ning sẽn da yaa zoangã na n leka lame n tẽege tɩ yẽ sɩdra yaa zoang, yẽ sɩdra yaa naong soaba, t'a na n pẽg Wẽnd n yeela yaa: قد كنت أعمى, sɩd la hakɩɩka mam da yɩɩme yaa zoang, فرد الله إلي بصري, tɩ Wẽnnaam lebs maam m nina, فخذ, yãke, ما شئت, fo sẽn dat, ودع, la f base, ما شئت, fo sẽn dat, فوالله, la m wẽena ne Wẽnde, لا أجحدك اليوم بشيء أخذته لله عز وجل, mam pa na n gɩdg fo, mam pa na n nams fo ne bũmb fo sẽn kẽ mam paoongã pʋgẽ n yãke Wẽnd yĩng ye, m pa na n gɩdg ye. Imam al-Bukhari tara riwaya tɩ zoangã yeela miskiina yaa: لا أحمدك بترك شيء تحتاج إليه, fo sã n bas bũmb n pa yãke la fo yaoog n tara a tʋlsem, n pa pẽgd f ye. Yaa dat n yetɩ bõe, yãk tɩ yel ka ye. Bala yẽ miime a sẽn dag yaa alhaal ninga tẽrem t'a yõ sɩd wa n na le tẽ ye, t'a yeela ba t'a yãk n bas n yeela ba tɩ haya fo sẽn wa n tar tʋlsem ne bũmb ning n bas n pa yãke, n pa pẽgd f ye. Wĩnirãmb t'a pirsda lame t'a maan wãna t'a yãk. فقال, la a na n le ka yeel yaa: أمسك مالك, ayo, tall f arzɛka, tall f arzɛka, ad mam pa wa n dat bũmb koe. فإنما ابتليتم, ad yãmb bɩ tãabã woto wã yaa zarb n gɛsg tɩ Wẽnnaam zarb yã na n vẽnege ninga fãa alhaal n wilga bõn-naandsã. فقد رضي الله عنك, sɩd la hakɩɩka ad Wẽnnaam yara fo sẽn tʋm tʋʋm ninga, وسخط على صاحبيك, la fo zo-rãmbã yiibã n dag n yaa bõe wãoorã, n dag yaa zu-kõoga, ayo, Wẽnnaam gẽe bãmb b yiibã. متفق عليه. Hadisã yaa hadis sẽn maneg n be Bukhari la Muslim. Yaa d sẽn togsa Banu Israel dãmb kibɛ wã, a yaa wʋsgo alqur'ana pʋg menga, a yaa wʋsgo. Nabiyaamã عليه الصلاة والسلام me rɩk wʋs sãnda n wilg tõnd wa bõe wa nebã tãab ninga sẽn yib so-toaka wa tɩg n kẽ tãngã bokẽ n na n vʋʋs tɩ kugrã lʋɩ yẽda. Bãmb me yaa Bani Israel dãmbã. Nabiyaamã عليه الصلاة والسلام rɩ kibara n taas tõndo tɩ yaa yõod sẽn bɩ a pʋgẽ wa kibɛ wã sãn mi wa togsd woto ratame tɩ tõnd sã n kelg kibɛ wã bɩ tõnd dɩk kibɛ wã n ningd yamẽ wã n bao yamã pʋgẽ n be kibɛ wã pʋga tɩ yaa zog sõng la na kẽnd sõngo tɩ neb tʋma n paam tɩlgre bɩ tõnd dɩke. Sẽn yaa sẽn pa zems neb tʋma n paam halgre, maan neb tʋma n paam sãbsgo, bɩ tõnd zoe n zãag n bas, bɩ d zoe n zãag n bas. Yɛla yaa wʋsga bɩ bõe, fo sãn da wa n zaame, yɛla yaa wʋsg, yɛla yaa wʋsg n pa yãnde. Bãmba me yeelemdame الحقوق كثير, haka rãmbã yaa wʋsg. Ad yãmb ne wã, ad yãmb ne roogã sẽn pag woto, ad yaa sãmba, tõnd pa so, yɛla yaa wʋsgo n pa yãnde, ka gom sãang wa, ka gom sãange. Mi tɩ nabiyaamã عليه الصلاة والسلام togsda yaa yeelame tɩ yaa ãnna rãmba من بني إسرائيل. Rẽnd hadis kãnga, ned ning sẽn dag n yaa zoangã, a gũusa Wẽnde n tẽ tɩ yẽ sɩd ra yaa zoangã, yẽ ra yaa naong soaba tɩ Wẽnnaam wa kõ yẽ tɩ miskin wa wa n dat t'a tẽege tɩ yaa naabã n da kõ yẽ. Rẽnd yẽ pa so ye t'a yeela yaa yõng fo sẽn dat la f bas fo sẽn dat n pʋd n yeela tɩ fo sã n bas bũmb la fo yaoog n tara tʋlsem, mam pa pẽgd f ye. Nan pa yãnde tɩ yʋgmã wã soabã yɩ tɩ yɛla yaa wʋsgo, tɩ niisã soabã yɩ tɩ yɛla yaa wʋsgo. Neb tẽega la a sẽn dag n yɛ to-to wã, ayo, bãmb yeelame tɩ ayo, tɩ yaa yaab rãmb n ligdi, tɩ bãmb saam dãmb wa rɩɩm base, tɩ bãmb me wa reege n na n bas neb kamba la m pa tẽed bãmb kambã yẽ na n yãa lame n ge bala pa yaab rãmb ligd wa n pa yãnde. Rẽnd f nidame tɩ bõe, d gũus Wẽnnaam. Yãmb ne tarmã woto, Wẽnd tõe n kẽ yãmb zakã pʋga, Wẽnd tõe n kẽ yãmb pennã pʋga n kams nebã fãa paoong n dɩk n doglg fo na n ges fo na n tʋma a wãna. Maan tɩ nebã fãa yaa miskiimba, bas rẽ fo bao wã bɩ sẽn ma wã kambã pʋga, Wẽnnaam tẽeme n kams b fãa paoongã n dɩk n doglg fo wakat ninga tɩ n dɩk n kõ kasmã, wakat ninga tɩ n dɩkame n kõ nina wa sẽn tɩ n dɩk n kõ ya wã n ges fo na n maana a wãna. Ned yaa sẽn na n maan wãna, yaa sẽn na n zarb foom n ges. Bala alqur'an yeelame tɩ bõe, Wẽnnaam yeelame tɩ tõnd na n zarba yãmb ne sẽn yaa neere la sẽn yaa wẽnga, na n zarb n ges. Sẽn le wẽenem yẽ yetɩ b na n zarb lame ne yɛl buud ka tɛka. Rẽnd fo sãn paam yet tɩ fo n mi baoobo, a yẽ yaa yelle, la fo sãn paam n yet tɩ o ad Wẽnnaam doglg maam tʋʋmde n sɩd sẽbg sʋka tɩ sẽn wẽ pẽrem fãa poorẽ la taoor bɩ fo getẽ tɩ Wẽnnaam maane tɩ yaa neb ka tɛk rɩtl sabab la fo sẽn gãda bãng sɛ tɩ sẽn yaa neb ka tɛk rɩtl sabab la fo sẽn gãd woto wã, fo sẽn tara soabã me ka na n pa ye, a ka na n sãame, a ka na n boog, a ka na n sɛ. Bala yaa neb ka tɛk rɩtl sabab la Wẽnd sẽn tigm n dɩk n saglg fo nugẽ tɩ fo bãng tɩ yaa neb ka tɛk rẽnd n na n maana n na n yik n kẽnd tɩ taba fo me nengẽ ka na n põde tɩ pa rẽ la yella dɛ. Fo tãn tãnda a yel-sõmda alkiyom daare, Wẽnda yetã n mi nebã sʋkme, nebã do-sõama wã na n zom bas zugu. La fo sã n yetɩ fo n mi baoobo tɩ b kẽng n tɩg n bao tɩ beeme tɩ fo yẽ ka tarẽ, a wakat kãnga fo paama yelle. La Wẽnna zãag ne rẽnda, Wẽnna lokd sẽn be barka. Wẽnd sã n lokdo bɩ a ning barka, arzɛk sẽn be bark la arzɛk ninga nebã sẽn me a zĩig n zoet n watẽ tɩ b sãn sɩd wa me bɩ b yell manegde, yẽ la arzɛk n tar bark. Sã n pa ne nebã ne n tɩ fudgdẽ ay la b loodame bala n gɛta, bala la b gẽenda, la b pʋrsd n teesdẽ, bala bõe yĩnga b mim tɩ b sãn pẽnegme ka na n zemse. Yãmb mos yet tɩ rabda yɛ ka a noos wa yir wã yaa yɛl fo rabda yãmb na paam noa yilla rabd kae ka a noos wa yir ye noosã tõe n waoogame n sadgde tɩ tɩ zĩndi ay rall la no-bĩndã yũug fo na n kelg bala la yik n tees pa na n paam bũmb dɛ tɩ nina nengd fo ta tɩ pa yɩɩda wãna tɩ b yõk n kõ tɩ f tɩ maan zẽede. Rẽnd ne pa waooga fo sẽn kẽng be wã nafem. Rẽnd Wẽnna lokd sẽn be neere, Wẽnna maan segl sõngo. Rẽnd yãmb sã n yã sẽn ketã, yaa gom-biis ning sẽn be hadisa pʋgã la Imam Nawawi yãgsa maana wã. Sãn pa rẽ, hadisa tɛka la muttafaqun alayhi. Sãn pa rẽ, sẽn ketã yaa gom-biis ninsba sẽn be hadisa pʋga la Imam Nawawi lebg n yãk bõe a maana wã. Rẽnd yaa neb a tã n yi Bani Israɛl dãmbã wã. Bani Israɛl dãmbã me la d sẽn wẽnegi tɩ sã n yetɩ Israɛla yaa Annabi ãna, Annabi Yaqub. Annabi Yaqub me yaa Annabi Ishaq biiga. Annabi Ishaq me yaa Annabi bõe ãhã. Rẽnd Annabi Ibrahim biila Ismaila ne a bõe, ne Ishaqa. Rẽnd Ishaqa biila Yaquba, tɩ yẽ kambã masã la Banu Israila, tɩ bãmb me pʋgẽ Annabi Musa, Annabi Isa ba la Ismaila. Bãmb kambã la laarb rãmba, tɩ bãmb pʋgẽ la Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rẽnd wilgdame tɩ yãmb me wã rogem n be, rogem n be b yiibã sʋka. Baa sãn mikame tɩ rũnnã rũnnã b rãmbã pa mok to bugme la a fãa gill kape. Wẽnnaam maan segl sõngo. Wẽgd sã n wa tãs n zaoe, yãmb na n mikame tɩ wakat kãnga yaa tɩlɛ tɩ gugudg gudgã zĩndi la Wẽnna gãnegd zamaana bãane, Wẽnna gãnegd zamaana bãane, Wẽnna zãagd zamaana ne kom la tẽn-kũum, Wẽnna zãagd zamaana ne yɛl ninsb sẽn na n wa ne gugudg gudgi d zamaana zãadba. Wẽnna tees b teesg ninga sẽn na n wa ne laafɩ zamaana pʋga. Wẽnna gũba n ya pʋ-peelem dãmbã, Wẽnna paas b pʋ-peelem la a gũba neb nins b me sẽn be be n tar na-kẽndre n tẽ wã wa ne zũndri d zamaana pʋga. Wẽnna tẽes b tɩrse la Wẽnna kãndba. Wẽnna maan d segl sõngo d dĩinã taoor dãmba. Wẽnna tẽes b tɩrse, Wẽnna gũb n kõ tõndo la gũ tõnd me n kõ bãmba. Wẽnna maan d segl sõngo d nin-kẽemse la d pʋg-yãamse, d pʋg-sadba la d kom-bibiise, d fãa gill kapi la d kom-dogsã sẽn be d zagsẽ. Wẽnna naagd fãa gill kɛp n kãnde n baasd baas neere tɩ d naagd fãa gill kapi arzãnda tẽnga. وصل اللهم على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.